Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya dapat mengerjakan mobil yang habis masuk jurang, jatuh ke jurang. Yang rusaknya itu bagian sebelah kiri. Nah, kiri belakang itu bodinya rusak. Ini bagian dalamnya ini tidak apa-apa, tapi bagian pintu-pintu Perbaikan zebra sama itu tidak bisa dibuka karena terdorong dari belakang ke depan, akhirnya bodinya geser. Ini lagi perbaikan bagian belakang. Itu bodinya kita potong-potong. Kemudian kita luruskan di bawah. Ini contohnya seperti ini. Jadi kita perbaiki di bawah, lalu kita tempelkan. Nah, ini bagian atas lampu. Ini prosesnya lagi pengelasan yang bagian paling parah.
Ini kita lagi menambal bagian yang atasnya. Ini tadinya itu hancur. Oh, tuh bagian depan. Untuk kaca-kaca itu yang pecah bagian depan, jadi yang terbentur itu bagian belakang, tapi kaca yang bagian belakang tidak apa-apa. Kemarin kita kembalikan seperti semula, kita pasang. Bodi itu yang bagian di atas lampu. Soalnya bagian ini tuh hancur, jadi itu platnya, itu plat yang itu kayak dilempit-lempit gitulah. Kita las, kita cuma menggunakan las listrik.
selanjutnya kita tempel bodi yang potongan yang bagian bawah yang hancur, yang kemarin habis dikenteng, udah bisa kita pasang. Soalnya bagian ini agak susah ya cara ngentengnya, soalnya ada lekukan ya, ada itu bagian lampu ya, perlu settingan khusus. Bagian lampu atau udah kita pasang, lalu kita tinggal mengelas-ngelas bagian-bagian potongan-potongan tadi biar supaya pertemuan antara plat yang tadi sama yang baru, plat yang dikenteng bisa rapat. Terima kasih telah menonton video restorasi atau perbaikan mobil zebra atau daihatsu atau mobil tua yang habis ada insiden itu masuk jurang tuh. Terima kasih, jangan lupa subscribe channel kami IR Channel dan like, komen, dan share. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.